Keusulitan peurtama, watée geutanyoe tamita keukayaan dan harta, sulit nyang halal. Nyan ilée saboh. Sulit mendapat yang halal. Boh ka jeuet cit. Tateukeudi na nyang halal nyan. Peue hana kuatir geutanyoe bahwa di saat tanyoe tadapati nyang halal nyan, até geutanyoe beurubah? Beurubah até kareuna keupemilikan atra nyang halal nyan. Nah, macam teujadi perubahan. Nyang hana atra nyan sigohlom tamiliki harta. Sigohlom tamiliki beumacam cita-cita baik, beumacam niat-niat baik timoh bak até tanyoe. Nyoe lôn singoh meunyoe na harta, ka lôn peubuet lagée nyoe, ka lôn peubuet lagée jih, lôn peubuet keubaikan. Nah, memang seumangat teukeudeh. Lagée nyan timoh niat sigohlom na harta. Tapi tanyoe beutateupeue, até geutanyoe nyoe beurubah-beurubah. Han ék tajaga kondisi até bék beurubah. Ha, kareuna geupeugah, até aneuk Adam baina asbu'aini min asabi'ir rahman. Artinya teujadi peurubah. Nyang meurubah até geutanyoe na sabe. Itu syaitan, nafsu, beuracam, lingkungan, situasi, kondisi membuat beurubah até. Peue ék tapastikan tanyoe han beurubah, hana teumakot keu beurubah até? Dan sungguh sampai akan kami, bahwa sungguh sebahagian sahabat, kana yarisul malal halal, ada ia menerima pusaka harta yang halal. Maka meninggal ia akannya karena takut bahwa rusak hatinya. Ha. Na kalangan sahabat meureumpok harta pusaka haleue. Ha, dudoe hana, han geuteurimong geutanyoe. Geujok keu ureueng laén. Ha, pakon ie keu reuloh até keuh? Pakon reuloh até? Peurtama meuikat até deungon harta nyan. Roh gohlom na harta tanyoe hana risiko sapeue. Kadang roh gohlom na harta hana pih ka tateurimong hana masalah. Hana aju sabe-sabe ka siap. Tapi watée lheueh na, han siap lé keu hana. Nyan nyang leupah bahaya. Até geutanyoe han lé siap keu hana. Ha, ye keu gadôh, ye keu niet. Ha, jangankan keu gadôh, niet mantong ye teuh. Yuek mantong ka ye teuh. Mubah até, ka meuikat até. Atau memang rusak até watée hana teuh. Nah, beda jih ureueng hana meukeufon hana susah, teutapi ureueng hana lheueh na leupah susah. Ureueng hana rumoh hana geuklik geuranggong-ranggong, tapi ureueng tutong rumoh criek reungguek geuklik. Pakon? Lheueh na ka hana, leupah meudeurita. Tutong rumoh abéh sakét. Ha, ureueng nyang hana meukeufon, nyang keuh nyan jak peuseungab keu nyan. Neupeususah droeneuh, neupeususah ka neukalon lôn, droeneuh na cit ka na. Lheueh na inoe ka tutong, ilôn meukeufon tan. Masa ureueng nyang meukeufon tan jak peuseungab ureueng nyang ka lheueh na hana? Ha? Nah, nyan teuduek susah teuh. Ka ipeungeut lé gob. Meunyoe hana apui neupeungeut. Ka susah, ipeungeut sagoe nyoe, ipeungeut sagoe jih kan. Hei, paih sakét ulée teuh. Ma ureueng hana apui neupeungeut ma. Nyan tanyoe lheueh mutang tan ibayeue. Ha, lheueh nyan ipeungeut, lheueh ilakée pangkai, ipeugah laba, dudoe laba tan pangkai ka abéh. Ha, Ha, susah lom. Dah hana siap até geutanyoe. Padahai dari phon roh gohlom na, siap keudeh hana nyan. Teunang keudeh até teuh. Tapi dudoe, watée ka teurikat até, ka beurubah. Ka beurubah até, ka teurikat. Ka jeuet keu sumber masalah. Dan le hai laén. Ha. Harta nyan nyang jeuet keu bahaya, di saat reuloh teuh gara-gara harta nyan. Nyan nyang bahaya. Maka ureuëng nyang cinta harta leubeh berbahaya geumiliki harta ketimbang ngon ureuëng nyang hana cinta. Nyang berbahaya keu meuikat até. Galak keu na, ya keu hana. Meunyoe hana meuikat até, hana bahaya. Até geutanyoe jeuet beurubah, phon hana meuikat, dudoe ka meuikat. Ha. Watée hana, jeuet hana. Watée ka na, ka han jeuet lé hana. Kan meunan jih bèk. Leupah bahaya. Na ureuëng siap udeb lam peundeuritaan, lam keukurangan, siap. Hana leubeh bak nyan, siap. Hai na pih siap. Teutapi watée ka lheueh na, nyan han siap lé keu hana. Han siap lé teuh. Meunyoe ka lheueh seunang, nyan leubeh han siap susah. Teutapi meunyoe susah phon kon, ka siap. Tika phon kon lam susah, ka biasa. Nyan keuh meunan keuhidupan. Nyan harôh taakui. Jadi na kalangan sahabat, dudoe han geuteurimong kon hana gét harta pusaka nyan, teutapi ia geuberakibat. Ha. Berakibat jih. Biasa ureuëng susah ureuëng na pangkai. Nyang ureuëng hana pangkai sapeue meususah tan. Pakon hana susah, sapeue hana geuteumiké. Peue nyang geuteumiké tan deuh, hana geuteumiké lé, teunang ulée. Tapi hindée nyang kana pangkai, nyan ka mulai tateumiké. Bah han sép bacut teuk na. Ya, dah, bah han sép bacut teuk, han sép bacut teuk. Nyang keuhinan sabe-sabe han sép bacut teuk. Di ureuëng jih ti, han susah. Nyang susah keu ureuëng lheueh na pangkai, dudoe han sép bacut teuk. Nyang hana pangkai hana susah, pakon ka geukoh pikeran, hana geuteumiké lé. Jadi kita peugah baroekon, tanyoe hana pernah susah dan hana pesawat. Meutateumiké tan pun susah. Meutingat teuka daya. Taeu gob nyang kana pesawat. Awak susah, pat tamita pangkai. Na teumiké. Nah, dia duek-duek inoe dayah kata tu. Teudahe-dahe pakon irok pesawat. Ya, hana. Pakon nyan hana taboh lam pikeran. Bagi ureuëng na kemungkinan bloe moto, nyan nyang susah. Nah, na potensi nyoe mampu, nyan ka susah keu hana. Bagi ureuëng hana kemungkinan, meupike tah hana susah lagi. Susah keu hana Honda lé. Nah, ya uyueb nyan meunan ti susah hana itangen. Bagi ureuëng hana teumike sapeue, sapeue tan susah. Nyan darumpok tatanyong ureuëng, "Droeneuh nyang jeuet keu susah na peue?" "Hana susah sapeue lôn." Na meurumpok ureuëng meunan. Dan ilôn ka lheueh lôn cuba. Tanyong bak nyan, "Droeneuh nyang jeuet keu meupikeran peue?" Ilôn tipu sagai meupikeran. Watée ka uroe hana meupat breueh. Breueh hana meupat, nyan nyang pikeran lagée. Meuseu kana breueh uroe nyan, hana masalah lagée. Sidroe kuasai na breueh mantong ka bérée keuh. Hana usah keu ilôn keuh. Man bajée, bajée dum, bajée ureuëng dum hana ipakée-pakée nyang tasowok yue keuh. Dan biet hana pikeran lagée nyan. Ci bak ureuëng i ateueh nyan. Bak ureuëng i ateueh. Hana model barô mantong ka susah. Leupah udeb meudeurita geuh, pakon igob kana model barô, itanyoe gohlom na. Ha. Susah geuh. Pakon susah? Yeh, karena hati. Hati ka terikat. Ka meusangkot. Jadi bak peumerdeka hati nyoe, nyoe nyang hék. Nyan risiko. Meunyoe nyoe peugah keunyataan. Tameualasan jeuet meunan, tapi nyoe nyang keunyataan keujadian lagèe nyan.